Dek bajorong cubolah daguah, kok sayang urang ka diado, sayang kutiko kandak baik. Di Simpang Tigo. Kandak pajorong di dendang, indak wak di manggalai, ibo jo latiah panangusan. Di pajorong dangan dongeng, indak ibo ka manjago. Ibo Batanyo lo Pak Jorong ciek yo. Sia lo namo nan balagu ko? Urang jaleh lo awak danyo, sia diak tu lo namo. Sabuik namo diak, pasan dari Pak Jorong lo. Tati batati satati anak panaruah, panaruah sawah di pasai. Tarimo pasan jikok nan elok, alah diganti, diganti indak ka sarupo. Sarupo indak saparang. Ya, selamat datang Bang Dedi jo kawan-kawan, sama Rapet tu malam. Oi, dek pajorong kabas, padanga kami lah sajo. Baraja sayang alun basuo nan bak nangko lai, niaik nak mangganti lah di tukang pandang nan lain. Kanai narang galo gandang saudara. mangatahui. Oi, anak batanyo ko dai. Oi, abaknyo, oi, anak batanyo abaknyo. Dari Mak Paduko di panjang lagu niko, jo naiak tuan rumah agak salagu di lagu niko. Badendang Santan. Tuan rumah naiak salagu pasal Eli Salalunto. Ema Balimbiang, Desi Padang Gantiang. Oyak Rina, Saluang Maumbiang. Bagai kono tapaduko den ayah, den ayah sabuah ganti. Anak siapa manggaga, anak siapa manggaga. Lai rami rombongan datang, kandak lai samo mulia, baganti-ganti kami bajanjang, bapuek kalang samanang. Kato dapek buku uda nan sayang, kato denai-denai nan kasiah, ambiak lah kito cari timbangan. Itu uji barek kaduonyo, itu uji barek kaduonyo. Iyo, samo-samo Rajo Imbang. Oi, maaf, Paduko, papanjang lagu, basamo kami mandendangkan. Oi, mulo ka rusak, tali darah, sakik di badan ka bataruih, sampai kini luka pengobek, kanduang di malah nan ka tahu. Sabab nan sakik deda. Oi, marasokan, sabab nan sakik marasokan. Ya, kita juga kan dulu ka Rato Padang Gantiang, yo. Dek lah panjang pulo kandak dari Pak Jorang Lamo samo lagu ni. Yo, salingi dulu lagu dari Pak Jorang Lamo, nan mamintak ka Paman Panjang, dak katik bana nan mamintak patas 20 ton. Sudah tu baru agiah tamang bakayu. Bagi dulu ka Paman Panjang. Salam untuak Pak Jorang Lamo, Mak Paduko, Pak Abbas, nan di lua kasadonyo lah. Malapeh salam-salam babarak semua. Ajak samo malapeh kito ka dalam, dalam mak pulo babarak semua nangko. Oi, dak katik Sutan Mak Paduko, Pak Jorang Lamo, Pak Ibas, oi. Di galo gadang urang badirin deda, oi. Di sinan Medan Bareh, lupa lapeh sampai main. Di Galo Gandang, Tamaro. Di tangah sawah dek kacang, lupa balari. Oi, lah tibo di Di gadang lakuak barani, nan itu inyo ka tidak. Ka gadang kami ka suok ka Lurah Ulu. Oi, ka puncak ka Tanah Sia, itu buruan Galo Gandang, taraf nagari dati ko. Cubo malengang. Ilah ka dicari ko jauah bana di rantau urang. Wai dicubo-cubo manunggu sabalun biasa. Kana nasi yang bapinggia padang denai dulu. Kok dapek nak kapalai, indak sarupo jo nan ilang dedai. Dari Paduko di Panjang Pulau, naiak dulu ka rumah nan baru. Paduko dai pas panjorong Pak Guru ai. Ibarat mudo aku mati ko dai. Kudo kalabu, kalau di kudo, kalau tapalado, jasa dia, dia makan. Iko panjang tagara, kalau tangari, panjang tigo, panjang dua kali. Tiga, tambah tigo, kalau dicari, namo sampai tanah tinggi, panjang dia, tuan ke depan, oh, bapulang, yo. Dari Bapak Suruh Panjang, naiak jo lah Eli di lagu niko. Tapi pantunnyo bagurau saluang urang di Galo Gandang. Ah, itu pantunnyo, yo. Dari Bangga Putih Bapanjang lagu niko, sudah Elsa, tikam di Desi, lah lamo bana Bangga Putih mandanga suaro Desi, yo. Ka mano sajo Desi salamo ilang, pasan dari Bangga. Bebas panjorong. Hai, di dalam benda bagurau saluang sakati, oi. Pawali bana, nama jo bakal pandai pawali jo kawan-kawan, lah dapek kato sasuai. Meles, kato Bamulo kasiah dek bagurau, asa lai samo dalam ati, sampaikan sayang ka saluruah dunia kasiah. Kito paduli akhirat bacarai, indak baitu sayang, akan-akan pulang lebar. Baitu sayang, akan-akan pulang lebar. Yo, dari Daan, dari Jakarta, dipapanjang lagu niko yo. Naiak je lah Desi di lagu niko. Samo pasan dari Bang Nov. Bang Nov taragak mandanga suaro Desi. Yo, lanjut. Tolong, jan lupo Bang Nov jo Daan yang di Jakarta, jo bantuan. Iyo batamu kalubeknyo deman. Namo bana jadi kagasan. Urang Katiko nan tak ado aku bana, urang katiko indak lalu ka kurai taji, bana ka kurai taji mamasuak ka dalam pasa, dalam daerah Rampuang. Oi, dek baru tarimo pasa, namo bawa dek bapasa urang lalu, namo bawa urang lalu, ka tapi ati, ka tapi ati, jauah mapatah di rami paru, ka urang. Jadi, Mak Katik jo panjang yo lagu niko. Naiak jo Desi baliak lagu niko. Tapi tolong si bawa lah Pak Wali di ujuang pantun Desi. Waalaikumsalam. Zainal Adam di Galo Gandang. Pak Wali. Tangguanglah doso salamonyo. Di Simpang Tigo, Peri. Simpang Tigo. Simpatik. Lapiak girau di Batusangka, pai tampek inyo lah rancak pulo, Bukik Sago ka Simpang Ampek, tampek nan mudo bamain-main, lai rami bagurau datang bamacam lagi. Dikatakan dek parintah hati nan ibo kaduonyo mamak Malayu. Oi, dek inam didangakan melah. Oi, dek inam denai nan ibo, aro batambua jo nasi angek, siro tamakan jo nasi dingin, dek aro paruik lai kakanyang, lah nyato nasi. Bacinawan dek inam mamakan juo, lah sakik paruik ciek mako tahu dah. Dalam pantun sabanta ko, lek masuak aia talingo. Dari Pak Jorong Lamo. Dari Pak Apak sudah panjang pulo lagu niko. Naiaknyo lah santan lek di lagu niko. Tapi pantunnyo sudah koko, luhak tradisi Laluak nan tuo. Tradisi luak nan tuo, yo. Pantunnyo, Kak. Tolong bawa-bawaan Uda Peri di ujuang pantun, nan sadang mandanga di dalam HP. Agiah kandak Pak Jorong dulu, baru diagiah kandak Pak Bas. Lanjut. Ini Pak Jorong danga kamela, lah pigirau di Batu Sangka, tampeknyo rancak pulo, Bukik Saringo, Simpang Ampek, tampek nan mudo bamain-main lai rami. Pagurau datang bamacam lagu, dikanakan tantang parintah, hati nan ibu katuanyo mamak Rajo Malayu. Mak Paduko jo Abas dangakan melah. Pai dek makati baitu pulo dek inam, awak nan ibo arok batambua jo nasi angek, kiro tamakan jo nasi dingin dek arok paruik. Inam ka kanyang lah nyato nasi, bacinawan dek sinan mamakan juo lah sakik paruik dah, mako tau dah. Lah sakik paruik mako tau Pasan dek Bang Noh ka santan. Kalau dek Bang Noh ka santan, kalau memang iyo harus makan nasi dingin, iyo harus dimakan, baa lai, ndak bisa indak. Itu pasan dek Bang Noh. Oh. Dipapanjang pulo dari Bang Didi, salam untuak dunsanak kasadonyo. Salam, salam bagurau dari Bang Didi. Tetap jolah ka santan, Bang Noh di ujuang pantun. Jadi, kalau tibo, sado bakandak nak dibari, lai tibo dakek jo jauah, ansua-ansua di mela bakandak, barapek kami mandangan, piaman panjang ko lagunyo. Oi, dek dapat jo mak paduko dangakan melah. Oi, dek mantan pagorong dakati, baitu pulo tipak di diri, dek di jo inam kini, asa lai makan ka batambua ko inam bana. Jo nasi angek bia kini, jo nasi dingin indak sampai dah maapuinyo dek. Papasan mapan aku ka santan, lek. Ulang pantun santan baliak. Raso-raso di talinga pandangaran. Jadi ulang baliak ka pantun iko. Paduko dangakan kini, lai tibo dakek jo jauah, piaman panjang kini bakandak, barapek kami mandangan, ari lah laruik lah tibo. Paduko tolonglah danga, tipak di diri badan inam kini, asa lai makan ka batambuah, ko indak bana jo nasi angek, bia kini jo nasi dingin, indak sampai dah maapuinyo dek. Dari Bang Edi, pasannyo untuak adiak nan sabalah ka santan. Cunai lo gak salagu di lagu niko. Tak kenal jo Bang Edi lai dio. Sombong bana adiak mah, pasan Bang Edi. Sapo-sapo jo lah Bang Edi baa. Santan tradisi luak nan tuo. Santan naiak tradisi luak nan tuo. Ka santan, ka tabao tradisi luak nan tuo tadi. Pak Bas, alun nah. Alun. Tunggu sih. Iko santan alun dari Pak Bas, tradisi luak nan tuo. Sampai kini, di sawah gadang, jawi bapacu, sawah talatak, di nan lereng lah rami wisata datang. Dari Banjarnegara sampai pulo pai manonton pacu jawi nan batapek di Galo Gadang. Dalam nagari tigo koto, rambatan kacamatannyo di dalam Kecamatan Tanah Datar. Oi, lah lamo badan banago, takuik iman badan binaso, siang manjadi angan-angan, malam manjadi buah mimpi, lah lamo denai kini mancari, lah batahun denai manunggu. Kok nyampang dapek kini bapaliang, di siko denai bapikia panjang, sayang nan indak bakironyo. Bahkan kini jo janji, bia denai iduik surang, pado manangguang nan manangguang, bialah denai iduik manjando, ndak dapek dapek kini panuka deda. Bialah kami badendam. Dek kanduang bakandak lagu, kok ado kandak tatagu, nan alun saba manunggu, kandak nan samo kami barida. Oi, dek dapek danga kami lah. Ibo awak nan punyo kandang, kok lintang kudo diagiah sagu, awi kudo dibari minum, tibo di kudo ka bapacu jo nan lain. Manonggoi dek. Ai, dadi inahai. Jo nan lain manonggoi dek. Sudah, Desi naiak, Eli baliak sudah ko. Dari Pak Bas babanyak, tapi pantunnyo Eli baburu urang di Galo Gadang. Tapi mano ka guncangnyo? Pasan dari Pak Bas bana samalam ini. Selamat datang ka Tibo. Tepuk tangan ya. Lanjut. Ayo, selamat datang. Bang Dedi, Bang Nopal, Ida Bas Pajorongan. Ai, bacari rawa mangun. Kiro-kiro pukua 10 ari, dari 1 pukua 1 tibo di Merak. Lai lah masuak tukang kapa manuju ka Tanjuang Karas. Lai lah subuah tibo di Lingga barangkek ka Gunuang Medan, di Gunuang Medan bapacarai, tunggu wakatu basuo. Suruhan kaset isi sakali isi, yo. Lah lamo bana Bang Nov indak mandanga lagu nan iko. Suruhan kaset isi. Pandai dibangun pagorong pawali, dapat nuko dabasai. Cari rawa malam lamai. Naiak je lah diisi di lagu nan iko. Oh, tapi tatap Abang Nov di ujuang pantun. Mancaliak cilalek nasi nan gadang di muko tu yo. Takana dek Bang Edi, Mak Uwo, Mak Uwo Bang Edi. Takana dek mancaliak cilalek nasi. Kiro-kiro pukul hari tu di hari 1, pukul 1 tu barumerah. Hai lah masuak ka bakapa manuju ka Tanjuang Karang nan samalam di oto-oto. Hai lah sungguah tu balingo barati ka Gunuang Medan, di Gunuang Medan banyak pacaran, barati urang tu masuak. Dipapanjang lagu niko dari Bang Edi, sajo dek Bang Nov yo. Bapasan Bang Edi saketek. Ma nan mambaok talingo kuali rancak ka pulang lai. Pasan dari Bang Edi jo Bang Nov. Lanjut. Aide, aide, di tangan Damila. Adi bulan mananti tahu, dah jauah kami bajauah, masuak tapi batau. Lah putiah ati bacarawak, lai dicucu, aku karuang tak kunjung hilang. Parangai mato juo, panakan masuak tau maraso. Paratian dalam kasiah ka sampai dalam. Dapek batamu jadi juo deh. Nasi jua makan, lagu jua makan, Oi, di bawah mamedi dalam kabila. Hati nan dapek ka nonton, matu jualah ka diri, ka diri. Cerita patangan bisa lebar, nampak juga. Dipapanjang dari Bang Yos lagu niko. Naiak tukang oyak ka salagu. Tukang oyak naiak lagu niko. Lagu lain lah yo Bang Yos, panjang ni. Baru tukang oyak naiak. Lagu ko mambana tukang oyak. Ganti deh. Panjang dari Bang Dedi lagu niko, sudah Elsa naiak lo Kak Iman. Tapi tolong bawa-bawaan Datuak Rajo Malangkayo. Uda di Balangkayo, yo, di ujuang pantun tu, Kak Iman. Yo, lah Elsa dulu. Oi, deh. Cubo danga. Patau nenek, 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 nenek. Takuik di bapanjang salari salamo nangko lah dicubo, cubo mandanga. Inang datang dari mancari nan bajauah, karantau urang lah dicubo, cubo manunggu. Sabar, kadang siang, bapikia banyak dari dahulu, kek lubang nak kapalai, kek dasar rupo, jangan dihilangkan tulang. Haram diladeh beko tahu. Maso pandai baduo ati, disangko sayang tangah awak, kiro jatuah ka urang, makan ati denai dapat dipinjeknyo denai. Makan ati denai dipinjeknyo denai. Naiak, Mak, tolong dari Balangkayo. Di depan, tapi pasan tu, Kak Ima je dari Pak Paduko, jan bawa-bawa dari Balangkayo di ujuang pantun. Masalahnyo nyo kamari batungkek tabu. Lanjut. Dari Balangkayo batungkek tabu, ai. Ai, batungkek lai kamudian ko dai. Dangan pantun, dangan tapi aman tanya, namun selalu nami pai pasti sudah. Dek pai motor lai datang, bapanuh duit di nan lai, pakandak samo dibari, basamo kami daman dendangan. Nyampang kafe di urang-urang, di nan lain nan mamabuak, kasih putuih udah bajalan di dewek. Ka pintu kubua manyusun di dewek. Lai bakanda lai ka bunyi. Pasanang pajorong lamo mandanga, lambek bakati bati rusuah lai tibo, mapanduko dek pai pas. Cubo dangakan bialah kami mandanganyo, pasanang sanang mandanga. Oi, dek kanduang jauah lah pasang, lah bakocong dah jo kain putiah, balipatan nan sabilah samanamai. Dalam tubuah datang malai-lai, ka batanyo salah tanyo, ka tajawek gurau jo kanduang, nan takana beda. Oi, lah ragu awak. Tibo panjang lagu niko dari Bang Noh, batanyo lo Bang Noh yo. Lai tibo Da Katik yo. Dak tanaran suaro lo Da Katik, Da Katik. Dak tibo nyo mungkin yo. Pesan dari Bang Noh. Bajawek kato dari Da Katik. Nan Da Katik kini yo, iyo anok-anok sajo kini bagurau. Mungkin Da Katik sadang taintuak. Iyolah, awak panjang jo lagu nai jo, karano lah terlalu panjang bana lagu niko. Iyolah, labiah biji malihat macam malam tadi. Ayolah kito gido kandak datang dari Pak Jorong Lamo bakandak lagu Kamang Bakayu. Kalau dek Pak Jorong, iyo nan gopuak godang nan di sujuang tu nan naiak. Pak Jorong suko nan godang-godang. Ah, iyo. Iyo, dari Pak Jorong, batumpang salam yo untuak mamak sarato dunsanak kasadonyo lah. Ketek dak basabuik namo, gadang indak baimong galah. Mandapek salam dari Pak Jorong Lamo. Jadi, Bang Didi, dipapanjang lagu niko, naiak Ama si Kamba agak salagu yo, tapi tolong bawan jazal di ujuang pantun. Lanjut, Bang Didi. Nah, iyolah, Kak Imah, baliak lagu niko, tolong bawa-bawa anda Katik Sutan di ujuang pantun, Kak Imah. Dari Bang Dedi dipapanjang. Mapakia, Damus, Pensi Balungui, salamaik datang. Oh, baitu pulo. Jodoh Bukik, samo Bebek, gitu kan. Pasan lo dari Dakatik sajo. Jan lai, Mak. Jan Dakatik di ujuang pantun lai. Jan usah Dakatik. Tapi ayang kikiah di ujuang pantun. Ya, dari Mak Bakir, ya, tumpang salam untuk Mamak Sarato di sana, sadonyo lah. Indak basipak jo basisiah, indak bahinggo jo babateh, ketek indak basabuik namo, gadang indak bemo gala, mandapek salam samalam kini dari Mak Bakir, bana jo kawan-kawan. Lanjut. Lai bagi Iyolah, kito tinggakan dulu kandak datang, nan datang dari Pak Jorong Lamo, yo. Dek lah panjang pulo, galang iko kito tinggakan dulu. Dek karano labiah pulo katuak di muko, ndak ado lai. Kama pulo lagu kito lenongkan lai. Oh, Kambang Haji. Ya, salamaik datang, udah nomor tigo, samo baik. Dari Dakati, yo, diminta lagu Kambang Haji. Ya, tentu pang salam untuk Mama Seratus, salam ka sadonyo di siko. Salam saleh bagurau dari Uda Katik. Tolong dangakan, pabilo biduak jadi kapan, nak tajajak pulo tanah tapi, niaik ati nak ka surau, sayang pandayuang ketek bana, konyang pangkalan di lautan, den nan indak manyasal, kalau kata kaki di bawah. Rami bagurau datang, basuang ati nan kini, mamayang elok urang bilang. Karupuak ubi, yo. Karupuak ubi nah, ado. Ai, dek mapakia danganakan nilah, jikok den tahu kabanaran ko, mati ketek baalah badan, saik tu tanda alah cukuik, sajam ka kapan alah jadi. Sajam ka kapan alah jadi, ati den indak payah bana. Dipapanjang dari Bang Dedi, naiak Desi baliak lah beko. Tapi si tolonglah bawa-bawa apa si kamba di ujuang pantun. Apa si kamba? Kamba, oi, talarik juo, ajunan kini, ajunan kini, oi, kamba, Naiak niniak si kamba sudah Desi, yo. Tapi tolong bawaan kakek kamba, yo. Patang kalah lo kakek kamba. Lanjut, naiak Desi dulu. Wahai di bambu tangan kami, ai ko dapek ka pangati. Caliak ka sipaik indak sarupo, caliak parangai jauah bidanyo. Bisi ko rapuak kiro-kiro, walaupun cukuik ka dimakan, namun batin taseso juo. Baitu baiak nan kini takkan bajaso badiam. Iko lalagu Datuak Sikamba, pai batangga ari baribu. Di Banyuwangi tanah musaka, tiok dia Si Kambang, ayah, ayah, si Kambang. Dek kakek Kambang, lai bagilo, lai bakandak, samo dibari nan badendang, kami basamo ka si Kambang, namonyo lagi lai rami, urang nan tampak baliak kami badendang. Oi, dek kakek si Kambang, cubolah danga, bamulo kasiah dek bagilo, asal samo dalam hati, sampai ka sayang ka sarupo. Oi, di dunia kasiah dipadu, di akhirat bacarito, itu sayang. Biar kami mandendang, wai dirantang tali nan panjang, sampai bagian mamutusi doa yang mato. Iyolah. Dek lah panjang pulo, dek Kambang Haji kandak dari Rakati, yo kito tinggakan dulu, dek lagu nan iko. Iyolah, bagi dulu kandak nan datang dari Abang Yeldi, jo Mak Pakiah, jo kawan-kawan. Bakandak ka lagu Ampaian Santo. Dari Bang Yeldi, tatumpang salam jo Mak Pakiah. Yo, untuak Dabuki, pensi Balubuik nan katinggalan, Mak Pandu. Yo, Dabuki, yo, Bang Nuan nan di lua kasadonyo. Dapek salam sehat dulu, Bang Nuan, Bang Edi. Bang Yos, Bang Yos. Madamo sidak katinggalan pulo jo Pak. Yo, lanjut.